Je suis venu ici vous interviewer. J'ai vu que Chrysi Avgi est sous la surveillance de l'establishment grec. Και διαπίστωσα ότι η Χρυσή Αυγή βρίσκεται υπό την επίβλεψη του καθεστώτος του συστήματος, του ελληνικού συστήματος. Δεν κατανόησα τι εννοεί υπό την επίβλεψη. Qu'est-ce que vous voulez dire? Quelle est sous surveillance? Quand on arrive au Parlement grec, pour dire je veux voir M. Papas, j'ai un rendez-vous, on sent que les policiers, les fonctionnaires organisent un frein, une limite, et on sent que c'est subjectif. Vous n'êtes pas les bienvenus ici. Je ne prends pas parti. Alors, je vais finir ma question. Ce n'est pas subjectif, c'est la vérité. Είναι μια παρακαταθήκη δική μας, ότι βρισκόμαστε στο σωστό δρόμο. Ça montre que nous sommes dans la bonne voie. Αυτό που έπρεπε να σας εκπλήξει είναι να άνοιγαν οι πόρτες όταν λέγατε Χρυσή Αυγή. Ça devrait vous étonner si on vous ouvrait les portes quand vous disiez Obdoré. Το να είσαι εθνικιστής στον ισοπεδωτισμό του 2017. Être nationaliste dans cet état de... comment dit-on quand un bulldozer passe sur... quand on fait... Cet état de pression. Non, ce n'est pas une pression, c'est quand tout devient... oui, de 2017. Oui. On doit avoir de cœur, on doit avoir de la foi, on doit avoir un chef, une vision politique. Heureusement, l'Obdoré est en possession de ces qualités et en plus nous avons l'insistance. Voilà, la détermination. Oui, voilà. Mais alors, ma question est... Ξέρετε, έχουμε πάει 18 μήνες φυλακή για τις ιδέες μας. Ο αρχηγός μας και πολλοί βουλευτές. Nous avons passé 18 mois en prison pour nos idées, notre chef et nos députés. Ma question est, supposons que vous gagnez les élections demain. Vous aurez devant vous, en Grèce, il y a beaucoup de fonctionnaires. Θα έχετε μπροστά σας πολλούς δημοσίους υπαλλήλους. Το πιο σίγουρο είναι ότι θα σας υποδεχθούν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο με πολύ διαφορετικό τρόπο. Ce qui est certain est que vous serez le bienvenu dans le Parlement grec avec une manière tout à fait différente. Alors, comment ferez-vous, si vous êtes au pouvoir, pour convaincre l'État grec, les fonctionnaires, ceux qui font l'action au jour le jour, comment vous ferez pour les convaincre de mettre en œuvre votre politique? Πώς θα τους πείσετε αυτούς λοιπόν τους δημοσίους υπαλλήλους, αυτούς που κάνουν να λειτουργεί η κρατική μηχανή, να πραγματοποιήσουν, να υλοποιήσουν το πρόγραμμά σας? Εφόσον έχουμε γίνει ο πυλώνας της εξουσίας, είμαστε κυβέρνηση, να πάμε σε αυτή την υπόθεση, πάρα πολλοί δημοσίοι υπαλλήλοι θα είναι ψηφοφόροι μας. Si nous sommes le gouvernement, beaucoup de ces employés auraient voté pour nous. Και όπως ξέρετε κατά την ιστορία, η μάζα, et comme vous connaissez par l'histoire, les masses, le monde, les gens, sont toujours avec celui qui est le plus fort. Πιστεύετε λοιπόν εσείς ότι σήμερα όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι Έλληνες είναι οπαδοί του ΣΥΡΙΖΑ? Est-ce que vous croyez qu'aujourd'hui tous les fonctionnaires grecs sont pour Syriza? Sur Syriza, on entend dire que Tsipras, il met en place des amis, des alliés, et qu'il politise l'administration grecque. Λένε ότι ο Τσίπρας βάζει σε θέσεις δικούς του ανθρώπους που επιλέγει αυτός και πολιτικοποιεί το σύστημα. Στο προτεκτοράτο που λέγεται Ελλάδα, dans ce protectorat qui s'appelle la Grèce, που ως ειχνογράτος έχει μια ιστορία 200 ετών,
qui, comme étant une histoire de 200 ans, Αυτό είναι παράδοση. ça c'est une tradition. Ce n'est pas l'idée d'une surprise de Tsipras, de la part de Ο Tsipras. Τσίπρας, να σημειώσω, είναι μια τραγική φιγούρα στη σύγχρονη πολιτική ιστορία. Tsipras est une figure, un personnage tragique dans l'histoire politique moderne. Από τη μια να βρίσκεται στην Κούβα με το αριστερό χέρι κάνοντας το γροθιά, να τιμά τον Φιντελ Κάστρο. D'une part, il lève la main gauche à Cuba pour honorer Fidel Castro. Και από την άλλη να έρχεται στο Παρίσι, στην πρωτεύουσά σας, να συνδιαλέγεται με τον Ρότσιλ ή να πηγαίνει στο Βερολίνο και να συνδιαλέγεται με τον Ντράγκη και την Μέρκελ. Et d'autre part, il va chez vous à Paris pour négocier avec les Rothschild ou bien aller à Berlin pour rencontrer Draghi et Merkel. Θα έλεγα ότι πολιτικά είναι ένας σύγχρονος Ιαννός. C'est un Iannus politique contemporain. Στο εξωτερικό είναι ένα εξαρτώμενο των διεθνών τοκογλύφων και της παγκοσμιοποίησης, των ισχυρών δηλαδή Αμερικής και Ευρώπης. À l'extérieur, quant à l'extérieur, il est au service des forts de l'Europe et des États-Unis. Στο δε εσωτερικό παρουσιάζει την μπολσεβίκικη μορφή του, τη δεύτερη μορφή. Et à l'intérieur, il représente son visage bolchevique, son deuxième visage, που είναι η εθνική αποδόμηση, qui est la, που σημαίνει η εθνική αποδόμηση, με συνεχή νομοσχέδια που έρχονται στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, qui est la destruction nationale avec plusieurs lois qui arrivent au Parlement grec, και πλήττουν την εθνική ζωή, qui attaquent la vie nationale, πλήττουν τη θρησκεία, la religion, την οικογένεια, la famille, δηλαδή τους πυλώνες που κράτησαν το ελληνικό έθνος όρθιο χιλιάδες χρόνια. c'est-à-dire les piliers qui ont gardé debout la nation grecque pendant des siècles. Monsieur Papas a utilisé l'expression Monsieur Tsipras va à Paris négocier avec les Rothschild. Est-ce qu'il peut nous expliquer la signification de cette expression? Χρησιμοποίησατε την έκφραση ότι ο κύριος Τσίπρας πήγε στο Παρίσι για να συνδιαλλαγεί με τους Rothschild. Και όχι μόνο με αυτούς. Pas seulement avec eux. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τι θέλετε να πείτε? Με το διεθνές κεφάλαιο, με αυτοί οι οποίοι οικονομικά στραγγαλίζουν τους ευρωπαϊκούς λαούς. C'est-à-dire avec le capital international qui sont eux qui étranglent les peuples européens. Το κίνημά μας είναι βαθιά σοσιαλιστικό. Notre mouvement est socialiste. Καλύτερα, είμαστε υπερασπιστές της κοινωνικής δικαιοσύνης και των δικαιωμάτων του λαού. Nous défendons la justice sociale et les droits du peuple. Σε καμία των περιπτώσεων δεν είμαστε υπερασπιστές των δικαιωμάτων και της ασυδοσίας του κεφαλαίου. Dans aucun cas, nous ne sommes pas les défenseurs du grand capital et de ça, je vais vous dire les mots, maman. Mais est-ce que aujourd'hui, le grand capital... De l'impudence du grand capital. Aujourd'hui, le grand capital, c'est Rothschild ou autre, ou est-ce que ce sont les épargnants allemands qui ne veulent pas que l'Allemagne paye pour la Grèce? Πιστεύετε ότι το μεγάλο κεφάλαιο σήμερα είναι οι Rothschild ή οι τραπεζίτες, οι Γερμανοί, που δεν θέλουν να πληρώσει το γερμανικό κράτος για τους Έλληνες? Δεν είναι μόνο οι τραπεζίτες, δεν είναι μόνο οι Γερμανοί, είναι και οι άγνωστοι τραπεζίτες μιας ιδιωτικής τράπεζας που λέγεται Fed και που πουλάει το δολάριο. Και πουλάει μάλλον το δολάριο στο αμερικανικό κράτος. Ce n'est que les banquiers allemands, vous avez raison, mais ce n'est que les banquiers allemands. Il y a aussi des banquiers invisibles de la Fed qui impriment et qui vendent le dollar, la monnaie, à l'État américain. Mais est-ce que aujourd'hui, si je me fais l'avocat du diable, les Allemands ont accepté une réforme du système des retraites en Allemagne
qui était une réforme difficile. Et ils ont dit les Grecs doivent aussi accepter une réforme des retraites en Grèce. Οι Γερμανοί δέχτηκαν για τη χώρα τους να γίνει μια αναδιάρθρωση του συστήματος συνταξιοδοτήσεων και ζητούν να γίνει μια ανάλογη αναδιάρθρωση, ένας εξυγχρονισμός, αναδιάρθρωση του συστήματος συνταξιοδότησης στην Ελλάδα. Όταν γίνει μια αναδιάρθρωση του επίπλαστου ελληνικού χρέους, quand il y aura une réforme de la fausse dette grecque, όταν χαριστεί το μεγαλύτερο κομμάτι του χρέους του ελληνικού, όπως χαρίστηκε στη Γερμανία το 1952, quand une grande partie de la dette grecque sera déshonorée, comme était le cas, diminuée, comme il a été le cas avec l'Allemagne, Ποια χρονιά? 1952. En 1952. Τότε μπορούμε να το συζητήσουμε. C'est à ce moment-là qu'on va en discuter, on va en parler. Όχι επειδή το ζητούν οι Γερμανοί. Non pas parce que les Allemands le demandent, αλλά επειδή υπάρχει ανάγκη να γίνει. mais parce que c'est nécessaire que cela se passe, que cela soit fait. Αυτό είναι ένα πρόβλημα άμεσα συνδεδεμένο με το μεγαλύτερο πρόβλημα της Ελλάδος αυτή τη στιγμή. C'est un problème qui est intégralement lié au plus grand problème de la Grèce en ce moment, που είναι το δημογραφικό. qui est la question démographique. Το οποίο σε συνδυασμό με την αθρώα εισβολή χιλιάδων λαθρομεταναστών, εκατομμυρίων λαθρομεταναστών στην Ελλάδα, qui, en combinaison avec l'invasion migratoire de millions de réfugiés, non, pas de réfugiés, ils sont des migrants en Grèce. Ils croient un environnement prêt à exploser. Alors, concrètement, et dernière question pour libérer M. Papas, Chrissy Avgi arrive au pouvoir. Comment Chrissy Avgi fait concrètement pour expliquer à l'Allemagne qu'on arrête? On arrête le jeu. Αν λοιπόν φτάσετε στην εξουσία, πώς θα εξηγήσετε στη γερμανική κυβέρνηση ότι το παιχνίδι σταματάει εδώ? Είμαστε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα έχουμε τις σχέσεις που είχαμε ως εχθρικές ή φιλικές, που είχαμε και όταν δεν ήμασταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Nous aurons les relations amicales ou non amicales comme nous en avions quand nous n'étions pas dans l'Union européenne. Όταν υπήρχε το μάρκο, υπήρχε και η δραχμή. Quand il y avait le marque, il y avait aussi la drachme. Donc, ça prend combien de temps? Αυτό βέβαια, αυτό για να επιτευχθεί δεν γίνεται με ένα μαγικό ραβδάκι. Μια καλή μάγισσα τα κάνει από τη μία μέρα στην άλλη. Pour que cela se passe, on ne prend pas une magicienne et que cela se passe d'un moment, d'un jour à l'autre. Θέλει θυσίες, μεγάλες θυσίες από τον ελληνικό λαό. Il y aura de sacrifices de la part du peuple grec. Και η ιστορία έχει αποδείξει ότι η εθνική ανεξαρτησία και η αξιοπρέπεια, η ελευθερία δηλαδή, Et l'histoire prouve que the national decency and freedom, et la liberté, l'indépendance nationale, καταχέται και δεν χαρίζεται. On doit la conquérir et nous n'est pas fait cadeau. Le peuple grec vous suivra? Πιστεύετε ότι ο ελληνικός λαός θα σας ακολουθήσει? Ήδη μας ακολουθεί ένα αρκετά ζωντανό και μεγάλο κομμάτι. Déjà, nous sommes suivis par un grand et très vif, une grande et très vive partie du peuple. Εξάλλου δεν είναι το F στο πολύ. Ούτε είναι το πολλό το F. Et en plus, le bon ne se trouve pas dans la quantité, comme disaient les Grecs anciens. Την ιστορία, επειδή είδα ότι είστε πνευματικός άνθρωπος και ασχολείστε με την ιστορία, τη γράφουν ισχυρές μειοψηφίες. Puisque vous êtes un homme intelligent et vous vous occupez de l'histoire, l'histoire est écrite par les minorités fortes.